Pourquoi qu'ils veulent cacher l'histoire à l'ensemble des Algériens ? L'Algérien n'est pas arabe, à ce que je sache. Quant à l'islam, c'est individuel. Je ne suis pas musulman. Ça ne veut pas dire que je ne suis pas algérien. Ça ne veut pas dire que je ne suis pas nationaliste. Ça ne veut pas dire que je ne vais pas donner la dernière goutte de mon sang pour cette pauvre Algérie. Ma yella wayen fayed agdud ilaq ad iḥareb, d amezruy-ines. Ma stehzan deg-s, ad d-asen widak ara t-ibeddlen, ara t-ismesxen, ara t-yakren. Imac Ɛamar. Di tizi n wass-a, tamurt n Lezzayer tezder di temda lqayen. Tkufra axaṭer tebna ɣef yiwen n lekteb icudden ar umezruy akked tmagit. Lekteb-agi isem-is tadiyulujit taɛrabut islamant. Tadiyulujit-agi d yiwet n ddewla tamesbaṭlit i tt-iḥettmen fell-aneɣ segmi nessufeɣ Fransa. Asmi ḥekmen Iṛumyen, agdud azzayri iɛebba azaglu n tmuḥeqranit nnig lqern, almi d asmi yerẓa rrebg n tlufa swayes ittwarez. Di lgira mgal Fransa, Izzayriyen dduklen am iḍuḍan ufus, refden leslaḥ akken ad awin tilelli. Ḍemɛen leɛtab-nsen ad isuffeɣ ɣer tafat, akken yiwwas Lezzayer ad tuɣal d tamurt i d-yufraren gar leǧnas. Imjuhad fkan idammen-nsen ɣef Lezzayer uzekka, seblen tarwiḥin-nsen ɣef lǧalt-is. Lameɛna, akken kan teffeɣ Fransa, yiwet n terbaɛt ixabiten ukren timunent i watmaten-nsen. Steɛmren tamurt n Lezzayer, ar ass-a ṭṭfen adabu. Nebɣa neɣ nugi, Iqbayliyen ṭṭfen amkan ameqqran di tegrawla tazzayrit. Xas fkan Leqbayel afus n lemɛawna ameqqran di lgira mgal Fransa, deg-sen i d-teɣli tyita segmi d-telḥeq tmunent. Tutlayt-nsen tettwamḥaq, idles-nsen yettwaḥqar, tanaṣlit-nsen tettwaɛfes. Yerna, ddewla tejger amezruy n Lezzayer s tkerkas, almi lkutra n Izzayriyen uɣalen meɣrurit, nekren laṣel-nsen. Tidet kan, agdud azzayri s lekmal-is d amaziɣ. D acu kan, nekkni s Izzayriyen yella yiwen n lxilaf i ɣ-iferqen. Kra ṭṭfen di tjaddit-nsen, di tutlayt tamaziɣt akked leɛwayed imaziɣen. Wiyaḍ ǧǧan laṣel-nsen, rran iman-nsen d aɛraben. D ayagi i issewhamen akk deg umezruy n tmurt-nneɣ. Wigad ittaḥqaren Imaziɣen, nitni s timmad-nsen d Imaziɣen, yerna ur d-rrin ara s lexbar. Ahat d ayagi swaswa i ɣ-iskerfen. Albert Memmi, amyaru afransis atunsi, yenna-yas ankar n laṣel d ayen yettawin ameḥqur ar yiwen akken n leɣrur isderɣilen. D ayen yettarran tagut ɣef wallen-is, almi s-yeɛreq cced uyeddid, yuɣal yettakrah iman-is. Win iḥeqren iman-is, yeshel akken ad t-ḥeqren wiyaḍ. Di tama nniḍen, ilaq ad ssdeɣ ɣef yiwet n tneqqiḍt i yesɛan azal ameqqran. Win ikkaten di tdiyulujit taɛrabut islamant, mačči axaṭer yekreh taɛrabt neɣ tineslemt. Yebɣa kan ad isbeggen amek ddewla n Lezzayer tessexdam ddin i wakken ad teḥtem taɛrabt n lfusḥa ɣef ugdud, xas mačči d tutlayt-nsen. S umata, imḍebbren rran taɛrabt n Lezzayer akked tmaziɣt di ṭṭerf akken ad ḥettmen tutlayt taberranit ɣef imezdaɣ-nsen. Imaziɣen d imezdaɣ imezwura n Tefriqt Ugafa. Deg umezruy-nsen, qublen s leslaḥ aṭas iberraniyen i d-ikecmen akal-nsen akken ad t-steɛmren. Ifniqen ḥekmen Imaziɣen sebɛa leqrun, Iṛumaniyen setta leqrun, Aɛraben 13 leqrun, Iṭurkiyen tlata leqrun d nnefs, Ifransisen 132 iseggasen. Imaziɣen suffɣen-ten akken ma llan, ḥaca Aɛraben. Asmi kecmen Waɛraben ar Tmazɣa gar lqern wis 17 akked lqern wis 19, ssawḍen ad qqimen imi d-wwin yid-sen tineslemt. Di tazwara, bessif i ḥekmen ddin-agi ɣef Imaziɣen. Lameɛna, cwiya cwiya Imaziɣen uɣalen s lebɣi-nsen i ttamnen. S leɛqel tineslemt tenfufed di rebɛa n teɣmar n Tmazɣa. Kra Imaziɣen uɣalen heddren s taɛrabt, wiyaḍ ṭṭfen di tmaziɣt. S umata, imezdaɣ n temdinin uɣalen d aɛraben. Ma d ifellaḥen, ɛezlen s idurar d ṣṣḥari, anda d-urin si leḥkem n waɛraben. Wigad-agi ṭṭfen di tmeslayt-nsen d leɛwayed-nsen. S umata, d nitni i ttqazamen ineḥkamen s waṭas, ama d aɛraben, ama d iṭurkiyen, ama d ifransisen. Akken daɣen, ḥaca nitni i icudden tamagit-nsen ar tutlayt tamaziɣt. Imi lkutra Izzayriyen n wass-a ḥesben iman-nsen d aɛraben, d ayen yessewhamen mi ara nwali belli di lqern wis 19, amur ameqqran n Yizzayriyen heddren tamaziɣt. Deg useggas n 1865, ddewla n Fransa tessekfel-d tidet. Tufa-d belli tamurt n Lezzayer n lweqt-nni tesɛa deg-s 978,179 Iqbayliyen, 290,515 Imaziɣen wiyaḍ, akked 1,131,599 Waɛraben. Gret tamawt belli ugar n uzgen n tɣerfa tazzayrit n lweqt-nni ttmeslayen tamaziɣt. Asmi kecmen Iṛumyen ar tmurt n Lezzayer, din din tamurt n Leqbayel txuṣem-iten, tegguma ad tḍegger tisura. Iṛumyen ṭṭfen tamdint n Lezzayer deg useggas n 1830, syin ɛeddan 25 iseggasen, urɛad ssawḍen ad rren tamurt n Leqbayel ddaw uḍar-nsen, xaṭer Iqbayliyen gguman ad knun. Lɛesker n Fransa ẓedmen ɣef tmurt n Leqbayel 14 tikkal. Ẓedmat iqesḥen akk, d tigad i yexdem Général Bugeaud deg useggas n 1845 akked 1847. Di taggara, s usḥissef i tefka amayna tmurt n Leqbayel deg useggas n 1857, imi lɛesker n Fransa iɣleb-itt mliḥ s leslaḥ akked wacḥal ɛsekriwen i tesɛa. Tikkelt-nni d Maréchal Rondon i yellan d aqerru n lɛesker iṛumyen. Iṛumyen ṭṭfen Lalla Faḍma n Sumer akked Ṣuraya, tamurt n Leqbayel tettwaṭṭef. Seg wasmi teɣli tmurt n Leqbayel ddaw uḍar n Fransa, Iṛumyen qesden ad zuzren lekdeb akken ad ferqen agdud azzayri, xaṭer agdud ishel ad ittwasteɛmer ma ur idukkel ara. D annect-agi umi neqqar di tsertit diviser pour régner, neɣ nezmer ad d-nini s teqbaylit, ferq-iten, ḥkem-iten. Iṛumyen sxedmen tastratijit-agi, ferqen s tazzla gar Waɛraben izedɣen iẓuɣar akked Iqbayliyen izedɣen idurar. Xedmen annect-agi i wakken ad snegren tadukli d tegmat gar Izzayriyen. Di zzman-nni i d-tennulfa yiwet tedyulujit deg umussu aɣelnaw azzayri i d-ilulen melmi kan. Qqaren-as taɛrabut tislamit. Tadyulujit-agi tefka lqima tameqqrant i tutlayt taɛrabt. Imi s taɛrabt i yettwakteb Leqran, as-qqaren taɛrabt d tameslayt yifen akk tiyaḍ. Di tama nniḍen, ula d Iṛumyen rṣan kra n leqwanen bac akken ad ɛerben tamurt n Lezzayer. Gezmen tamurt n Lezzayer ɣef tlata n temnaḍin: Lezzayer tamanaɣt, Wehran akked Qsenṭina. Akken daɣen, gezmen tamurt n Leqbayel ɣef sin. Tamurt n Leqbayel tameqqrant, la Grande Kabylie, skecmen-tt ar temnaḍt n Lezzayer tamanaɣt. Tamurt n Leqbayel tamecṭuḥt, la Petite Kabylie, skecmen-tt ar temnaḍt n Qsenṭina. Qsenṭina qwan deg-s Waɛraben. Yerna si zik i tesɛa yiwen uɣerbaz ameqqran n uselmed n taɛrabt. Asekcem n tmurt n Leqbayel tamecṭuḥt ar temnaḍt-agi, d ayen yeǧǧan aṭas Iqbayliyen ad ttwaɛerben. Aɛerreb-agi izad seg wasmi d-inulfa deg useggas n 1881, wayen umi qqaren lqanun inaṣliyen, neɣ s trumit, le code de l'indigénat. Allez, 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 vas-y, vas-y, sellek iman-ik. Sellek iman-ik. Lqanun-agi yeqqim almi d aseggas n 1938. D lqanun isɛeddan lbaṭel aberkan ɣef inaṣliyen. Yeḥkem fell-asen lxedma n bessif, yeqḍeɛ-yasen tuffɣa deg yiḍ, yeɛmed i lɛesker iṛumyen ad kecmen s ixxamen mebla lmanda, ad ḥebsen medden mebla ssebba, yerna ilaq inaṣliyen ad xellṣen leɣrama i Fransa. Akken daɣen, seg useggas n 1881 d asawen, ḥettmen Leqbayel ad beddlen ismawen-nsen patronymique s ismawen aɛraben. Seg wasmi xesren Iqbayliyen lfetna deg useggas n 1857, tamurt n Leqbayel yewwi-tt wasif d asawen. Tadamsa tuɣ tiyita, tiglelt tezga di yal amkan. Yir liḥala-agi tiwi Iqbayliyen ad tt-sekren daɣen deg useggas n 1864 akked 1865. Tinekriwin-agi ur iwḍent ara ɣer lebɣi-nsent. Ifransisen sxedmen mliḥ adebbuz i wakken ad sent-rren aɣummu. Deg iseggasen iḍefren tinekriwin-agi, imezdaɣ di tmurt n Leqbayel ad ttmettaten si laẓ. D annect-agi i ten-yewwin ad sduklen iɣallen-nsen bac akken ad sekren tagrawla taɣelnawt tamezwarut mgal leḥkem afransis. Sin ccifan imeqqranen n tmurt n Leqbayel, Lḥaǧ Muḥend At Meqqran akked Ccix Aḥeddad, i yellan d ccaf n ṭṭariqa taṛeḥmanit, sduklen akk tamurt n Leqbayel, tameqqrant akked tmecṭuḥt, refden leslaḥ mgal Fransa. Tanekra n 1871 d tin isbeggnen udem aḥeqqani n Imaziɣen. Tesbeggen belli Imaziɣen si zik wejden ad fken idammen-nsen ɣef tlelli, imi d nettat i d lsas ɣef tebna tmetti-nsen. Akken daɣen, tesbeggen acḥal ḥerzen Imaziɣen leɛwayed-nsen, amek begsen ad refden leslaḥ i wakken ad ḥarben fell-asent. Di tnekra n 71, Iqbayliyen qrib ur suffɣen Iṛumyen, lukan i ten-ɛawnen At Lezzayer Umalu. Di tnekra taqbaylit n 71, Iqbayliyen xellṣen-tt qerriḥet. Iṛumyen rran-d ttaṛ mebla ṛṛeḥma. Nɣan 20000 imjuhad, ḥekmen 2000 s lmut, yerna d ilulufen i snejlan ar leḥbus n lxedma n bessif di lqern n ddunit, di tmurt n Guyana akked tegzirt n Kalidunya Tamaynut. Ɛeqben Iqbayliyen deg wayen yeɛnan tadamsa daɣen. Imawlan n tferkiwin yettwakkes-asen wayla-nsen, ayen d-iqqimen imekken-as timest uṛumi. Deg useggas n 71, Fransa tefka-yas lexṭiya n 36 imelyunen ifrankiyen i tmurt n Leqbayel, yerna tuker-as 2639000 ikṭaren n wakal ttunefken i yimnekcamen ifransisen i d-yusan ar tmurt. Iṛumyen snegren akk iqemqumen n tmurt n Leqbayel. Tenger tqacuct tasertant, taserdasant, tadamsant u tamasɣant. Tamurt n Leqbayel terǧa ma drus iseggasen uqbel ad d-yufrar lǧil amaynut iqemqumen. Lmenkwar i yeḍran deg useggas n 71 yeǧǧa-d ccwami iqesḥen di tmurt n Leqbayel. Si lǧil ar wayeḍ, imezdaɣ ur ttun ara tiyita i yuɣen, xaṭer imedyazen am Si Muḥ Umḥend smektayen-asen-tt-id s yisefra-nsen. Lḥaǧ Muḥend At Meqqran d aggur gar yitran, tɣabeḍ a ssbeɛ ṛṛemli. Immut Lamin Lbizan, yeɣli di lexzan, ṣṣiḥa yeẓri d leḥmali. Aql-aɣ di laxer n zzman, rẓen At Meqqran, teɣli Sarya n Mḥend Ɛli. Iffeɣ-d Jiniral Siris, ifuk lɛebd-is, heddreɣ a medden teslam. Aṭas iwumi yegzem ixef-is, ur yexdim unkis, tasa-inu atta tnehzam. Curɛen akk di lkurdas-is, kul wa s lḥeqq-is, ɣaḍen-iyi ixxamen n ṭṭɛam. Ɛemrawa yellan d afḍis, teqwa teflaḥt-is, irden annect iɣunam, d asif n Saɛid ay d lmetl-is, gguǧen letmar-is, lfakya mkul lawan. Tura izdeɣ-it ufransis, bḍan lemṣeɣr-is, tḥezneḍ lḥemra ledyam. Seg useggas n 71, Iqbayliyen bdan ad ttunagen ar temnaḍin tizzayriyin n Waɛraben akked Fransa. Timerɣiwt d tukerḍa n wakal ḥettment ilulufen ad rewlen si tudrin-nsen ar tmura n medden i wakken ad nadin axeddim. Lɣerba ar temnaḍin taɛrabin n Lezzayer d ayen iɛerben aṭas Iqbayliyen. Leqbayel nuɣen mgal Iṛumyen di tnekriwin n 57, 64, 65 akked 71. Sekren-tt rebɛa tikkal, rebɛa iberdan ur ssawḍen ara ad tt-ssufɣen Fransa. Uɣalen rran-d s lexbar d akken ur zmiren ara ad awin tilelli i tmurt n Lezzayer weḥd-sen. Ziɣen tlaq tdukla gar Iqbayliyen d Waɛraben i wakken ad qablen Fransa s lǧehd. Seg imir-nni, imeɣnasen iqbayliyen ikkaten ɣef tmurt n Lezzayer uɣalen ṭṭfen di tmagit tazzayrit. Ma d imeɣnasen aɛraben, s umata ṭṭfen di tmagit taɛrabut tislamant n usamar alemmas.